Sompoti seklaiwi buma bupha tei buphayung bai bulaikha bwta okra. Dharmanagar thana bai khopjak Salka Horua kamini 5 nong ward amchaio o patimung patikha. O patimungo borokni nukhungni borokrokno karwibo buibo sak dukhu mankha hwnwi saimankha. Patimungni yagulo Dharmanagarni hor bwtharnai brindiyarok sak dukhu mannairokno Dharmanagarni Hangor Sakam nogo twlangkha. O patimungo belai kheno sak dukhu mankha bupha Monju Lal Das tei buma Arti Das. Buphani bokhorogo rod bai buma bagwi logi logino thwi thop thop kwlaikha tei abo hai nugwi buma tongmaya wngwi mana khlaina thangwi bumabo bujakha. Buma bupha bujagwi tongmani nugwi buphayung Rojon Das tei bini nukhungni borokrokbo patimung thaio phaiwi bwta okrano thangwi buikha hwnwi saimankha. Patimungni koktwma manwi Sakam nogo thangwi patimungno twiwi naicherwi naikha Dharmanagar thanani police. Bwsala okra wngtwtwi buma buphano yak tisamano kitingwi Sakam nogo ur patilaijak. Bureau Report, Kok Khorang.